Deputada Bankada KHUNTO Olinda Guterres husu ba governu, liuhusi Ministériu Saúde, tau atensaun ba ekipamentu no atendimentu Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Deputada Bankada KHUNTO Olinda Guterres husu ida-ne'e liuhusi plenária iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál Dili, segunda-feira semana ne'e, loron 30 fulan Janeiru tinan 2023. Favór boot ida husu ba governu, buat ida-ne'e, kuali ida-ne'e, iha, ita nunka mais atu ba iha be Malaysia. Tanba ida-ne'e la iha. Ita-nia tékniku sira iha ospitál kompletu. Ha'u tama sai, tama sai husu hotu. Mezmu kolega sira balu bá ne'ebá sira fatin, maibé ha'u la fali. Moras iha oin rua, entaun ha'u bá ne'ebá, sira dehan katak la identifika, dehan tenke bá iha Malaysia, iha loron besik mai. Rekursus umanus sira hotu mai hatete, ami-nia rekursus umanus ne'e la vale. Ami-nia rekursu ami tuur ne'e para ami simu osan. Ami la halo servisu tanba buat ne'ebé ami halo servisu buat ne'ebé la iha. Ne'e husu dala ida tan, husu ba governu, atu tau matan didi'ak ba Hospital Nasionál Guido Valadares, karik buat ruma falta, ministériu tenke aloka osan ba sosa sasán sira-ne'e. Husu ba Ministériu Saúde labele gasta osan, labele hanoin. Labele hanoin korrupsi iha laran. Hatene katak osan sira-ne'e atu halo atendimentu ba ita-nia ema sira ne'ebé mak atu ba ospitál. Deputadu ne'e mós preokupa ho saláriu enfermeiru kontratadu sira ne'ebé servisu maka'as iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, ne'ebé seidauk iha mudansa. Reportajen Selviana Kaet, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.